Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Куыст цӕуы районты цы фельдшерон-акушерон пункттӕ ис, уыдон ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Бирӕтӕ баиу кӕндзысты коммуникацион хызӕгтӕм, афтӕ ма сӕ уагъд ӕрцӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад мадзӕлттӕ уадзы республикӕйы районты ӕппӕт фельдшерон-акушерон пунктты куыст ӕнӕкъуыхцытӕй саразыны фӕдыл. Сӕйраджыдӕр куыст цӕуы инженерон коммуникацитӕм сӕ баиу кӕныны фӕдыл. Фельдшерско-акушерские пункты республики не подвергались сервисному обслуживанию с момента их ввода в эксплуатацию. Ввиду ветхого состояния коммуникаций, а также полного отсутствия коммуникаций в ряде ФАПов, Министерством здравоохранения и социального развития подготовлена соответствующая документация и ремонтно-строительные работы начаты и ведутся для начала в четырех ФАПах республики. Къорд фельдшерон-акушерон пунктмӕ нӕ бауагътой коммуникацитӕ. Кусынц Балта, Ахмац, Фӕзыхъӕу ӕмӕ Раздӕхӕны хъӕуты фельдшерон-акушерон пунктты. Структурон медицинон уагдӕттӕ цы цух сты, уый хынцгӕйӕ ӕххӕст цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстытӕ. Ивынц астӕрдтӕ ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ, ӕвӕрынц донцъирӕнтӕ, радиатортӕ, хъармгӕнӕн системӕтӕ, къахынц канализацийы бынӕттӕ, аразынц электроэнергийы хӕххытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Минздрав ставит перед собой целью проведения соответствующих работ во всех модульных ФАПах Южной Осетии. Республикӕйы районты фельдшерон-акушерон пунктты куыстӕн стыр нысаниуӕг ис цӕрджыты рдыгӕй. Уымӕ гӕсгӕ сӕм цы проблемӕтӕ ис, уыдон аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Зӕгъӕм, Балтайы хъӕуы иудадзыгӕй цӕры 200 адӕймаджы онг. Уыдон сӕйраджыдӕр сты кардзыдтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады банысан кодтой, зӕгъгӕ, фельдшерон-акушерон пунктты се ппӕты дӕр сӕвӕрдзысты видеокамерӕтӕ, цӕмӕй рынчын цалынмӕ дохтырмӕ бацӕуа, уӕдмӕ уал ын фыццаградон медицинон-санитарон ӕххуыс бакӕныны хъуыддаг куыд цӕуы, уый базоныны нысанӕн. Чысиаты Динара, Цоциты Марианна, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Раджы Знауыры районӕн нысангонд ӕрцыд ног сӕргълӕууӕг. Ацы бынаты кусын райдыдта Гобозты Алан. Уый фыццаджыдӕр ӕрӕвнӕлдта районы цӕрджытӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон базонын ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныныл бакусын. Знауыры районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Гобозты Алан йӕ фембӕлды рӕстӕджы бӕрӕг кодта, фыццаджыдӕр поселочы ӕмӕ районы хъӕуты цӕрджытӕ цы проблемӕтимӕ ӕмбӕлынц, цы хъӕуы саразын сӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн, ӕппӕт уыдӕттимӕ. Хъӕууон администрациты хъӕуты сӕргълӕуджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой фӕстаг рӕстӕджы сӕ хъӕуты арӕзт цы рцыд ӕмӕ ма цӕрджытӕ цӕуыл тыхсынц, уыдӕттыл дӕр. Банысангонд ӕрцыд нуазыны дон, фӕндаг ӕмӕ уӕнгты рухсы проблемӕтӕ. Районы хъӕутӕн сӕ фылдӕр хайы ивд ӕрцыдысты рухсы зӕронд плафонтӕ ногтӕй, фӕлӕ ма дзы уӕддӕр кӕмдӕрты хъӕуы бакӕнын. Плафонтӕ нын дӕттынц, рухсыты лампочкӕтӕ нын дӕттынц, раивӕм сӕ, кӕм фӕфылдӕр вӕййы, стӕй дӕрон басудзынц. Хъӕуыл не ххӕссынц. Иу хъӕуӕн дӕр никуы сфаг вӕййынц. Модӕм кӕрӕдзи мидӕг кӕмӕй сыздӕт вӕййынц. Доны проблема нӕм ис, астӕккӕ Бехъмары хъӕуы. Кӕнынц сын ласгӕ жикахамӕ розграм, ма сын къуыри иу хатт, ӕртӕ бон иу хатт дон нылласынц уже. Ас язырдыккӕгӕм аз у, афтӕ. Уый размӕ афтӕ арӕзтой стыр сихиаты, фӕлӕ уым фарон дон сарӕзтой мӕ уыцы проблемӕ уым нал ис. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕрмӕст Бехъмары цӕрджытӕ нӕ пайда кӕнынц хӕсгӕ донӕй, фӕлӕ ма Чъурбаулийы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Цӕрджытӕ дон ласынц хӕстӕг хъӕу Мугутӕй ӕмӕ сын уый зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны, уымӕн ӕмӕ хӕсгӕ дон бирӕйы фаг нӕ кӕны, стӕй автотранспорт алкӕмӕн нӕй. Дзырд ма цыд ӕхсӕнадон автотранспорты фӕдыл дӕр. Дзиуаты хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕг Дзуццаты Лариса банысан кодта, зӕгъгӕ, кусджытӕй бирӕтӕ цӕуынц горӕтӕй. Ӕхсӕнадон автотранспорт сӕм цӕуы къуыри ӕртӕ хатты, фӕстаг рейс вӕййы ӕртӕ сахатыл. Уымӕ гӕсгӕ кусджыты бахъӕуы сӕ куыстӕй раздӕр ацӕуын. Уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыстыл ӕндавы ӕппӕрццагӕй. Бахатыд районы администрацийы къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй сын ацы хъуыддаджы баххуыс кӕной. Мӕн фылдӕр йӕ пассажиртӕ сты мӕ кусджытӕ, сельсоветы астадимогы. Мӕ сӕмӕ дӕр проблема никуыд нӕ исӕццӕ кӕна. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан ӕрдзырдта поселочы цӕрджытӕ цы нуазыны донӕй ифтонг цӕуынц, уый фӕдыл. Банысан кодта, зӕгъгӕ, доны резервуартӕ кӕм сты, уым хъӕуы сӕрмагонд бынат саразын, цӕмӕй донмӕ чи кӕсы, уыдон радгай доны уавӕрмӕ кӕсой. Уымӕй уӕлдай ма дызӕрдыггаг у нуазыны доны гъӕд дӕр. Ахӕм стратегический бынаты мидӕг ӕстӕккӕ охрана кӕй нӕй, уый алчидӕр зоны. Уыцы ран хъӕу хъуамӕ се саразын. Рухсдарджытӕ бауазын, фӕндаг дӕр ӕм хъӕу саразын. Мӕ уымӕ уым уа охрана. Ус адӕм мызд исынч, ус адӕм куыстмӕ ссӕуынч. Мӕ журы чафтӕ ма куы босӕм, уымӕ бӕласы бын сбон кӕнӕм. Мӕ джы никӕмӕй курджа куыст, уый тыххӕй марджы. Махани нарушениетӕ нӕмӕнгӕй, фиццагдӕр дони хабар. Шимӕном охранниктӕ, шуми охранниктӕ, дууӕран дӕр. Дууӕран дӕр хъӕу саразӕн. Ма милициянӕм чи Вова. Милицията участковый къома проверка кӕна, кӕддӕртӕ къомӕн цӕуа, кӕддӕртӕ нӕ фӕлӕ незапнеттӕ къома рейттӕ. Шамӕ цӕуа ми фена охранник уми нӕ Нуазыны дон фӕндаг ӕмӕ рухсы фарстытӕй дарддӕр ма дзырд цыд, кӕстӕр фӕлтӕр сӕ сӕрдыгон улӕфтытӕ куыд ӕрвитынц, исты спортивон мадзӕлттӕ, конкурстӕ сын арӕзт цӕуы, уый фӕдыл дӕр. Кӕд нӕ, уӕд хъӕуы алыхуызон хъӕзтытӕ сорганизаци кӕнын. Ахуыр, медицинӕ, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ ветеринарийы фӕдыздӕхты дӕр цы проблемон фарстытӕ ис, уыдоныл дӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕруынаффӕ кодтой. Ахӕм ӕмбырдтӕ уагъд цӕудзысты ӕрвылкъуыри дӕр, цӕмӕй бӕрӕг цӕуой проблемон фарстытӕ ӕмӕ скъуыддзаггонд цӕуой рӕстӕгыл. Шыгӕнӕнджи уыдон сараздзыстӕм, шамани саразӕн уый нӕмӕнгӕй. Шаман нӕй саразӕн мӕнӕн тыхтӕ нӕй уымӕн. Уый та дарддӕр уӕлдӕр архайдзыстӕм, кусдзыстӕм, шаман нӕм уыдон фӕкӕсой нӕ районты чидӕртӕ рӕзы. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ документтӕ исын райдыдтой фыццӕгӕм июлӕй. Ацы ахуыргӕнӕндоны райсӕн ис алыхуызон професситӕ. Колледжы ахуыр кӕнынӕн цы уавӕртӕ ис, уыдон фӕдыл у нӕ радон репортаж. Фыццӕгӕм июлӕй Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы документтӕ исын райдыдтой ног ахуыры азӕн. Куыд боны, афтӕ фӕцӕуы мӕ хайад дӕр. Йӕ куыстмӕ ӕрывнӕлдта исӕн къамис. Фыццаг бон уал куырдиӕттӕ бадӕттой цалдӕр адӕймаджы. Бирӕпрофилон колледжы документтӕ исдзысты фыццӕгӕм августмӕ. Работаем по 12 направлениям. Сегодня вот два заявления на отделение повар-кондитер и на отделение мастера обработки строительных работ. Ну, это облицовщики, кафельщики, там все такое. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы кусынц бӕрзонд квалификацигонд ахуыргӕнджытӕ, банысан кодта Козаты Лира. Уыдон цӕттӕ кӕнынц республикӕйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг специалисттӕ. Студенттӕ исынц паддзахадон академион, паддзахадон социалон ӕмӕ президентон стипендитӕ. Ис сын ӕнӕаргъ сихор, цыппар хуызы хӕринӕгтӕ. Ӕнӕаргъӕй сын республикӕйы территорийыл ис ӕхсӕнадон транспортыл цӕуӕн. Колледжы директор ӕрсидт скъолаты рауагъдонтӕм ӕмӕ сӕ ныййарджытӕм, цӕмӕй ахъуыды кӕной уӕлӕмхас дӕсныйад райсыны фӕдыл. Пользуясь случаем, я бы хотела обратиться к молодежи и больше даже не к молодежи, а к взрослым, к их родителям. Получать высшее университетское образование – это очень престижно, это замечательно, замечательно. Но сегодня такое время, когда не диплом важен в кармане, а когда важна специальность, когда важна профессия, и когда ты можешь зарабатывать, когда ты можешь быть социально активным, работать, семью содержать, родителям помогать. Ныридӕгӕн республикӕйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты арӕзтадимӕ баст дӕсныйӕдтӕ. Нӕ фаг кӕны бухгалтертӕ, библиотекӕты кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм професситӕ. Ахӕм дӕсныйӕдтӕ та цыбыр рӕстӕгмӕ райсӕн ис колледжы. У нас большой ресурс, у нас мы можем 450 человек ежегодно выпускать. Но мы выпускаем, вот сейчас мы выпустили 63 человека. Но какой выпуск был, вы же видели. Какие были мастера-облицовщики, компьютерщики, портные, повара-кондитеры. Документтӕ бадӕттыны фӕстӕ абитуриенттӕ ахуырмӕ ист цӕудзысты ӕмныхас кӕныны фӕстиуӕгӕн. Профессионалон ахуыргӕнӕндонмӕ ахуырмӕ бацӕуыны фӕдыл бадӕттын хъӕуы куырдиат ӕмӕ астӕуккаг ахуырады фӕдыл документ. Исӕн къамисы куысты график у къуырисӕрӕй майрӕмбонмӕ райсомы 10 сахатӕй 17 сахаты онг, сабаты 10 сахатӕй 14 сахатмӕ, хуыцаубон та у улӕфты бон. Чертхъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд. Абон. Дарддӕр арӕзт цӕуы Сырх дзуар. Уый уыд горӕты рӕсугъддзинад ӕмӕ адӕм уӕлдай табу цы кувӕндӕттӕн кӕнынц, уыдонӕй сӕ иу. Уымӕ гӕсгӕ хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн йӕ раздӕры хуыз. Арӕзтад куыд цӕуы, уый фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Цхинвалы дарддӕр дӕр куыст цӕуы Сырх дзуары арӕзтадыл. Ныридӕгӕн систа мад фесты, ӕввахс рӕстӕджы кусджытӕ фӕкӕндзысты агъуысты бын. Байдыдтам йӕ аразын 18 год, 2018 год. Ӕмӕ ӕртӕккӕ стӕм Стадион я перекрытие хамасараса. Я перекрытие это самое сложное как бы стадия, да. Ошо этап куфамам. 20 боздовджен облицовка. И то бирэж мохена зависит кем дихема надо божиртом кусагимам. Кусаг на кудне плиткон кудне лекено маноше дур. Умагеска начнем облицовывать, да. Фала уже як кусах кана перекрытие, бат мидеко кус тобой доджестам. А тохта роша вджених шофандай. Цалдӕр хатты бафӕлвӕрдтой Сырх дзуар ногӕй саразын, фӕлӕ йӕ арӕзтад кӕронмӕ никуы бахӕццӕ. Куыстытӕ-иу ӕрурӕдтой алыгъуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Проект рацыд банымадта культурӕйы министрад дӕр. Сырх дзуар уыд горӕты символтӕй сӕ иу, уый амад уыд сырх дуртӕй. Уымӕ гӕсгӕ аразджыты раз ӕвӕрд ӕрцыд сӕйраг хӕс, дзуарӕн йӕ раздӕры хуыз бахъахъхъӕнын. Проект согласован на парламенте комитет проект туди жворко на перхи. Яхи хозану по форме, да, и максимально яхи дурей да спойда там, да. Ну, насколько это получится, и уже да. Дзуары арӕзтад кӕд хъуамӕ фӕуа, уый бабӕлвырд не рцыд, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт дӕр баст у финансон фӕрӕзтимӕ. Цӕрджыты ныфс ис, Сырх дзуары арӕзтад ӕртыккаг хатт кӕронмӕ кӕй бахӕццӕ уыдзӕн ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы куыстытӕ иууылдӕр кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Фарон къултӕ сарӕзтам, ме нашаз мӕнӕ асы этапыл кусӕм. Ма уымӕ гӕсгӕ Евгений куыд нын, фӕлӕ нӕхи интересты ме тагъд фӕм. Хсой фӕрӕзтӕ, жуор йӕхуыдтӕг йӕхи хсой фӕрӕзтӕй и частное пожертвование. Сырх дзуар бахъыгдард ацӕугӕ ӕнусы нӕуӕдзӕм азты. Уӕд бӕстыхай нӕ бафӕрӕзта ӕрдзы фыдаудӕнӕн ӕмӕ ныппырх зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, ӕппӕт ацы азты ардӕм уӕддӕр цыдысты кувынмӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ацы аз дӕс азы хӕст кӕны аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы сырӕзтыл. Уый цытӕн ерыстӕ уагъд цыдысты Цхинвалы. Сӕ цӕттӕдзинӕдтӕ фӕлвӕрдтой ӕвзонг гимнасткӕтӕ. Спортивон галуан Олимп-ы уагъд ӕрцыд стыр спортивон бӕрӕгбон. Спорты иууыл рӕсугъддӕр хуызтӕй сӕ иу аивадон гимнастикӕйы федерацийы кубок рамбулыны фӕдыл ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты ныр дыккаг хатт. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы сарӕзтыл ацаз 10 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыд бирӕ уазджытӕ. Арфӕтӕ сын ракодта гимнастикӕйы федерацийы сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Зема. 10 лет большого труда и большого счастья работать с такими прекрасными детьми, создавать что-то новое. И хочу сказать большое спасибо своей судьбе за то, что подарила мне такую возможность возглавлять Федерацию художественной гимнастики в течение вот этого времени. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цхуырбаты Татьяна. Хочу вас всех поздравить с таким замечательным днем. 10 лет такой большой работы, кропотливой. Спасибо вам, Зема Лазаревна. И от его имени пожелать вам здоровья, успехов, больших-больших высот. И дай Бог, чтобы Южная Осетия прославилась и была в лидерах, высотах таких больших олимпийских игр. Ахӕм ерыстӕ стыр ӕнтыстыл банымадта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов дӕр ӕмӕ банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕй сты республикӕйы размӕцыдӕн. Смотришь и радуешься за республику, радуешься за будущее республики. Федерация продвигает вперед. Спасибо вам большое, низкий поклон. Это будущее. Спортивон бӕрӕгбоны раныхас кодта фӕсивӕд, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Зассеты Сергей дӕр. Хочу поздравить с этим праздником всех участниц. На самом деле, как вы сказали, федерация не просто работает, это самая красивая спортивная федерация в стране. Глядя на такую красоту, забываешь про все неприятности, про проблемы на работе. Ради будущего, ради такого будущего надо работать, надо больше вкладываться. Ацы рӕсугъд спорты хуызы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ радзырдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Уымӕн йӕхи чызг дӕр у гимнастикӕйы спорты мастер ӕмӕ зоны, цас тых ӕмӕ рӕстӕг хъӕуы бахардз кӕнын, цӕмӕй дӕ къухы ӕнтыстытӕ бафта. Арфӕйы ныхӕстӕ загътой хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты хайад хъуамӕ райстаид цӕгатирыстойнаг командӕ дӕр. Фӕлӕ Транскамы фӕндаг ацы бонты хорз уавӕры кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ сӕ бон нӕ бацис ӕрцӕуын. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ацы аз ацы ерыстӕ суыдзысты финалон. Черкъуты Регина, Куыдзейты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд. Абон. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд конкурс Уазӕгуаты аргъаумӕ. Хайад дзы райстой сывӕллӕтты аивадон къордтӕ. Бӕрӕг цыдысты иууыл хуыздӕр спектакльтӕ. Конкурс Озӕготы аргъаумӕ уагъд фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр ӕмӕ сфидар кодта ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Сценӕмӕ рахизӕны хӕдразмӕ раст кодтой декорацитӕ ӕмӕ чысыл актертӕн дзырдтой разӕнгаргӕнӕн ныхӕстӕ. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ конкурсӕй цалдӕр мӕйы раздӕр хистӕр къордты сывӕллӕтты бацӕттӕ кӕнын фӕхъӕуы сӕ номыр равдисынмӕ. Жюрийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой конкурсы хайадисӕг сабидӕтты. Сывӕллӕттӕ бынаты равдыстой сӕ бацӕттӕгонд спектакльтӕ ӕмӕ дзы жюрийы уӕнгтӕ конкурсы финалмӕ равзӕрстой иууыл хуыздӕрты. До этого члены жюри побывали на показательных представлениях в детских садах. Они отобрали наиболее понравившиеся им работы. Сегодня у нас пройдут показательные выступления этих пяти участников данного конкурса. Всего приняло участие 16 дошкольных образовательных учреждений, это 145 детишек. Жюрийы уӕнгтӕй сӕ иу банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд паддзахадон драмон театры актер, афтӕ уый иуӕй-иу сывӕллӕтты федта стыр фидӕн ӕмӕ гӕнӕн ис ахӕм карӕй фӕстӕмӕ фӕхъӕуы фидӕн актерты хъомыл кӕнын. Фӕлӕ ма аккаг сты, цӕмӕй сӕ равдисӕм нӕ паддзахон драмон театры сценӕйыл. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ мах кӕд нӕ сомбоныл дзурӕм, уӕлдайдӕр та аивадмӕ, уынӕм мӕ аивадмӕ афтӕ зӕгъон, цъусдӕр адӕм тырны, нӕ? Цъусдӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕ мах хъуамӕ ракӕнӕм нӕ сценӕмӕ. Ӕмӕ ма ноджы усы театрӕн йӕхи фӕрӕзтӕ сысты, рухсытӕ, алыхуызон диссӕгтӕ. Ноджы ма уыдонӕй куы баххуыс кӕнӕм, уӕд нӕ сывӕллӕттӕ уӕлдай ӕрттывд скӕнджысты, уӕлдай ӕрттывд. Мӕ махӕн та иу хатт мӕ журы нӕ хӕс у, куыд хистӕртӕ, куыд уӕддӕр ныййарджытӕ дӕр нӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ ӕрттывдтӕ калой. Мӕ сын мах абон устыхтӕ куы нывӕрӕм, уӕд 5-10 азы фӕстӕ мах махӕн нӕ сценӕйыл уыдженис профессионалон актертӕ ерын сӕ хъӕуы хъомыл кӕнын. Аргъӕутты дуне у иууыл диссагдӕр бӕстӕ. Уым фенӕн ис, дзургӕ чи кӕны, ахӕм сырдты, цъӕх бирӕгъты, абырджыты ӕмӕ диссаджы цӕугӕдӕтты. Ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл аргъӕуттӕ райхъуыстысты 5-6 аздзыд сывӕллӕтты ӕххӕстгондӕй. Здравствуй, девка, здравствуй, крошка, куда держишь путь дорожку? В гости к бабушке иду и гостинцы ей несу. Что, тяжелая корзина, да тебе я помогу. Серый волк, тебя узнала, мне все мама рассказала. Жюрийы хъуыд хуыздӕрты хсӕн хуыздӕрты равзарын. Уӕлдайдӕр та банымайын хъуыд ӕрмӕст сценӕйыл хи дарынмӕ, сывӕллӕтты артистизмӕн нӕ, фӕлӕ ма декорацитӕн, чысыл актерты уӕлӕдарӕсӕн, афтӕ ма спектаклы цы музыкӕ хъуыст, уымӕн дӕр. Иуыл сӕйрагдӕр та уый уыд, ӕмӕ спектаклӕн кӕй хъуамӕ уыдаид райдиан, райхалӕн ӕмӕ кӕронбӕттӕн. Танцуй вместе с нами, все знаем движения, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто, эй! Финалмӕ чи рахызт, уыцы фондз сабидоны хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй, чысыл актертӕн та бакодтой лӕвӕрттӕ. Черткъуты Регина, Плиты Яна, Коцты Аида информацион рауагъд. Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.